Quel cavalier n'a jamais entendu cette phrase dans la bouche d'un puriste ? Les chevaux blancs, ça n'existe pas. Et c'est vrai, la plupart du temps, les chevaux qui ont l'air blancs sont en fait gris. Ils ont la peau sombre et ils naissent noirs, bais ou alezans. En grandissant, ils deviennent gris avec toutes les nuances qu'on leur connaît. Mais ils n'ont pas et n'auront jamais la peau et les poils totalement blancs. En fait, les chevaux gris sont tous porteurs d'un gène appelé G pour gris. Ce gène est responsable de la destruction progressive des pigments colorés et c'est ce qui fait qu'en grandissant, les chevaux blanchissent. Alors on est d'accord, la plupart des chevaux blancs qu'on voit dans les prés sont en fait des chevaux gris. Mais aujourd'hui, Georgette Mac va te donner l'occasion de te la péter au Poney Club en faisant découvrir à tes potes cavaliers les joies et les mystères de la génétique. Car techniquement, des chevaux blancs, ça existe. Enfin, faut bien les chercher, parce qu'ils ne sont pas nombreux. Contrairement aux chevaux gris, les chevaux blancs naissent déjà blancs. On les reconnaît parce qu'ils ont la peau rose. Le gène responsable de l'absence de couleur dans la robe du cheval blanc est appelé gène W, pour white, blanc en anglais. À ne pas confondre avec les chevaux de couleur crème, qui ont les poils colorés mais dilués. Comme pour beaucoup d'autres animaux, la couleur blanche est symptomatique d'une mutation génétique et s'accompagne souvent d'un handicap plus ou moins lourd pour l'animal. Les chats blancs ont plus de chances de naître sourds par exemple. Cette mutation génétique existe aussi chez le cheval et elle s'appelle le syndrome létal du poulain blanc. En gros, ce gène est responsable d'un dysfonctionnement du côlon qui empêche les poulains de faire leur crottin correctement. Ils meurent d'une occlusion intestinale 48 heures seulement après la naissance et après avoir souffert de coliques très douloureuses. Un petit point génétique s'impose. Chez les chevaux pie, on distingue 3 types de robes. La robe Tobiano, la robe Overo et la robe Tovero. Les taches sont réparties différemment. Pour résumer, seuls les Overo et les Tovero peuvent transmettre le syndrome létal du poulain blanc si on les fait se reproduire ensemble. Il est donc déconseillé de marier 2 Overo, 2 Tovero ou un Overo et un Tovero ensemble. En cas de doute, on peut toujours faire tester ces chevaux pour savoir s'ils sont porteurs de la mutation W. Si on s'arrêtait là, on pourrait en conclure qu'il existe bien des chevaux blancs dans la nature, mais qu'ils ne sont pas viables. Pour nos amis puristes, la réponse reste la même. Les chevaux blancs, ça n'existe pas vraiment. Et pourtant, à Dynamic Farm, on élève des painters pour la randonnée et l'équitation western. L'éleveuse connaît bien le syndrome létal du poulain blanc et surveille de près ses saillies. Mais en 2015, Dynamic, son étalon Overo, s'échappe de sa pâture et passe quelques heures avec Lady, une jument Overo. Il n'en fallait pas moins pour que 11 mois plus tard, elle donne naissance à une pouliche parfaitement blanche. Contre toute attente, quelques heures seulement après avoir tété, la pouliche libère son méconium, le premier crottin du poulain, ce qui, semble-t-il, la rend négative au syndrome létal du poulain blanc. Elle passe d'ailleurs ses 48 premières heures de vie sans aucun signe clinique, et aujourd'hui, elle a 3 ans et elle est en parfaite santé. Alors que faut-il en conclure ? Dreamcatcher n'est pas crémélo, elle a la peau rose, oui, et les yeux bleus, mais ses poils sont bien blancs et non pas blanc cassé. Pour comprendre comment cette pouliche a survécu, il faut fouiller un peu. Il faut trouver LA tache de poils colorés qui a pu la sauver. Car non, ces 2 petites taches noires sur le museau ne colorent pas les poils. Elles colorent la peau et ça ne suffit pas vraiment pour la sauver. La réponse se trouve au niveau des châtaignes. Quelques poils alezans que l'on retrouve aussi dans ses oreilles. Ces petites taches feraient de Dreamcatcher une jument Overo alezane avec beaucoup de blanc. Et d'apparence, elle est effectivement parfaitement blanche. Le cas de Dreamcatcher ne suffit pas à faire démentir notre puriste. Les chevaux blancs, 100% blancs, pour lui, ça n'existe toujours pas. Dreamcatcher a des taches, discrètes certes, mais des taches quand même. Ce à quoi on peut lui répondre que ce n'est pas fini. Il y a presque 100 ans, à Sacramento en Californie, un étalon vient faire exception à la règle et la confirmer. Cette exception s'appelle Sultan. C'est un Mustang et il est entièrement blanc. Un certain Adolfo Camarillo en devient l'heureux propriétaire en 1921 et décide de le faire reproduire afin d'obtenir d'autres chevaux blancs. Il crée alors une nouvelle race, le cheval blanc Camarillo. Ils sont parfaitement blancs et peuvent avoir les yeux noirs ou bleus. Aujourd'hui, il existe environ une trentaine de chevaux Camarillo seulement. Tu t'en doutes, obtenir un poulain exclusivement blanc, c'est pas une mince affaire.
Le facteur chance n'est pas négligeable et la plupart du temps les poulains naissent colorés. Ceux qui naissent blancs pourtant ne sont pas porteurs du syndrome létal et ils ne sont pas albinos. L'albinisme n'existe pas chez le cheval, c'est caractérisé par la couleur rouge des yeux. La mutation génétique est différente et le Camarillo n'est pas le seul dans ce cas-là. Il en va de même pour l'American White Horse, une race de chevaux blancs comme son nom l'indique, et il existe même quelques rares pur sang qui sont nés totalement blancs. Le plus connu en France s'appelait Mont Blanc II et il est mort en 1982. Tous ces chevaux, à la robe exceptionnelle, prouvent que les chevaux blancs existent bel et bien, même s'ils sont rarissimes. Maintenant, quand un puriste te dira que les chevaux blancs n'existent pas, tu sauras exactement quoi lui répondre.